Beag a bhí eatarthu le cúpla bliain anuas, an é seo an lá go mbuafaidh Corcaigh é seo, Craobh na hÉireann sna Mionúir, an Ghaillimh má tá. Sárfhoireann is ea iad san a bheidh ina gcoinne inniu agus leithéidí an cúpla Nicola agus Louise Ward ansan i lár na foirne, cnámh droma na foirne. Beidh siad san an-dhainséarach ar fad leis Olivia Divilly ansan uimhir 10 do nGaillimh sa líne leath-thosaigh, bean eile go bhfuil taithí leis na sinsir aici. Caithfidh Corcaigh go háirithe an triúr san a fhaire is dóigh liom thar éinne eile b'fhéidir agus Aoibhinn Joyce agus Emma Reaney sa líne lán tosaigh. Sin iad a dhein an bheart scórála sa chluiche leathcheannais. Dhá chúl aige Joyce an lá tosaigh agus sé cinn de phointí aige Reaney. Corcaigh ina choinne sin, bhuel tá tarrac imreoirí maith acusan chomh maith. Do luas Marie Ambrose cheana féin an lánchúlaí. Emer Meaney beidh mórán ag brath uirthi sin agus í ag iarraidh Louise Ward a ghaire tráthnóna. Agus i measc na dtosaithe gan dabht Emer Scally, sí siúd an cinneá, níl dabht ina thaobh san, agus Evie Casey agus Julie Dennehy. Anois, mar a dúirt réiteoir an lae inniu ó Dhún na nGall, Terence McShea, agus gach aon ní ina cheart agus slua deas ansan thall, slua glórach leis, Agus is iontach an rud é sin a fheiscint. Cluiche ceannais na hÉireann mar sin ar tí tosnaithe anseo, Corcaigh ag imirt ó thaobh na láimhe deise sa chéad leath. Beidh an ghaoth ag cabhrú leis an nGaillimh mar sin. Tá an ghaoth ag séideadh ó thaobh na láimhe clé. Níl sí an-láidir ach tá sí ann agus déanfaidh sí difríocht. Sorcha tar éis teacht aníos anseo taobh liom sa bhosca agus. Pointe a scarfaidh iad seo fé 16 fé 14, ba cheart go mbeadh sé seo ar fheabhas inniu. Yeah, tá mé ag súil le an-chluiche anseo agus tá mé ag ceapadh go mbeidh sé breá oscailte agus tapaidh. Bhuel, suimiúil éisteacht le Daniel Moynihan, bainisteoir na Gaillimhe, ag rá go n-imríonn siad stíl breá oscailte agus nach maith leo an stíl chosantach b'fhéidir a chonaiceamar ar feadh tamaill sa chéad chluiche ansan. Louise ná Ward do nGaillimh ag comhrac ansan ach tá sé buaite thar n-ais do Chorcaigh ag Niamh Duggan. Ward ag teacht isteach arís agus cheana féin tá a cumas léirithe aici siúd agus tá siad i mbun ruathair laistigh ach tá sí gafa siar go dtí ina driofúr. Seo í Nicola. Láidir tíogartha agus tapaidh leis i seilbh na peile. Corcaigh anois go leor thiar ag cosaint acu ach sin an-scór gafa isteach ansan thar an trasnán aige Emma Reaney agus an Ghaillimh ar chlár a scóir aici. An-tosach ansin ón nGaillimh arís, an bheirt Ward, Louise ar dtús báire ag cur an liathróid ar ais chuig Nicola. An-ruathar chun tosaigh, liathróid tapaidh isteach agus an-scór ansin ó Reaney. Mar sin an chic amach tógtha. Lántosaí Chorcaí, an raibh sé tagtha amach Evie Casey. N'fheadar an ann a dh'fhanfaidh sí, tá beirt sa líne lán tosaigh acu agus seo duine acu anois ag teacht anall, Emer Scally, b'fhéidir atá fágtha istigh acu, ní hí ach pioctha suas ansan don nGaillimh agus glanta amach go deas aige Shauna Hynes. Ward arís. Bean gur breá léi dul ar an ionsaí agus, bhuel, ní raibh aon éitheach á insint ag an mbainisteoir nuair a dúirt sé go raibh stíl deas reatha acu agus seo chugainn na Ward anois, an bhean eile acu, coiscéim ina taobh agus bhí daoine ón dá thaobh. Bhfuil an seans sleighte? Corcaigh ach tá pointe ansan agus é snapaithe léi aige Louise Ward agus seo tosach diamhair ar fad ag an nGaillimh. Yeah, an-luas ag an chluiche go dtí seo. Níl ach 2 nóiméad imithe agus 2 scór faighte againn cheana féin. Arís an bheirt Ward ag obair go maith lena chéile agus beidh ar Chorcaigh rud éigin a dhéanamh faoi sin. Faighte ag Evie Casey ón mBóthar Buí agus í ag cailleadh bean an chúinne, Melissa Duggan. Anois seo chugainn Scally. Luas dochreidte ag an mbean seo. D'imir sí le Corcaigh i gcluiche ceannais na sraithe ar Pháirc Parnell ansan i mí na Bealtaine agus is léir gurb í Shauna Hynes a bheidh á faire sin tráthnóna ach isteach anseo go dtí Hannah Looney. Hannah buailte leis an mbunlíne ach tá calaois braite ag an moltóir. Agus tugann sé seans dúinne anáil a tharraingt, tá sé seo chomh tapaidh. An-tapaidh go deo agus tá súil agam go leanfaidh seo ar aghaidh. Feicimid an liathróid deas isteach ansin ó Scally, pioctha suas go maith ag Looney agus tarraingthe siar ansin ag Galvin. So seans anseo ag Corcaigh iad féin a chur ar chlár an scóir. Agus sí bean Éire Óg a thógfaidh é seo, Emer Scally. Socrú féinig anseo, tá an ghaoth. ina coinne, ach níor cheart go gcuirfeadh sé isteach anso uirthi agus é sin déanta go slachtmhar agus Corcaigh ar chlár a scóir. Yeah, tabharfaidh sé sin misneach do Chorcaigh anois. Bhí tús an-tapaidh faighte ag an nGaillimh agus an scór ansin ó Scally. Anois an chic amach tógtha ansan aige Saoirse Burke ó Chumann Naomh Muire. Aoife Heffernan an rás ansan sall do Chorcaigh ach. Ardaithe go deas ansan ag Aisling Kelleher. Kelleher ó Chumann Naomh Al í féin agus Marie Ambrose an bheirt sa líne lánchúil ansan ó churaí an chontae anuraidh. Anois Emer Scally agus gan éinne á faire ar feadh soicind, 5 mhéadar is 40 ón gcúl. Buailte isteach íseal agus sin ceann maith tógtha istigh anois, curtha siar anso go dtí Máiréad Corkery, deirfiúr le Bríd agus tá's aige Dia go bhfuil an stíl céanna aici na guaillí síos chun talún. Tá léi nár phreab sí an pheil faoi dhó ansan. Obair mhaith, obair den scoth ansan ag Megan Heneghan na nGaillimh. An-chosaint aici ansin. Rinne sí an-jab í a chur amach chuig an taobhlíne agus ansin fuair sí an liathróid ar ais. Anois Olivia Divilly. Coiscéimeanna arsa an moltóir. Tógfaidh Corcaigh é sin go fonnmhar. Evie Casey agus í fós amuigh sa trian láir den bpáirc. Buailte isteach agus buaite go maith ansan istigh aige Hannah Looney. Bean ard, ceann san trasna agus an t-ádh léithe bean an lár páirce Aoife Heffernan a bhaint amach. An Ghaillimh beagán mall ag teacht trasna uirthi ansan. Corcaigh fé bhrú agus saoirse mór ansan. Siar chomh fada le Corkery. Tamall amach ón gcúl agus Hynes a d'iarraidh í a thionlacan amach, isteach ansan le Ward arís, Nicola Ward agus féach cad uimhir 2 Chorcaí ansan thuas Melissa Duggan ach tá san imithe ar fóraoil. An-chosaint ansin ó Ghaillimh. Tá siad ag cur brú ar Chorcaigh agus iad ag teacht in aon ngiorracht don chúl. So tá siad ag déanamh go maith leis sin. Mar sin an chic amach lár na páirce suas. Preabanna peile tomhaiste níos fearr ansan ag Louise Ward. An captaen ag tabhairt na gcosa léi ansan. Babhta seo tá an pas tugtha isteach aici. Tá deis ar bháide anso do nGaillimh ach pointe is ea é ar deireadh thiar ansan agus ag an lántosaí Aoibhinn Joyce. An-imirt ansin arís. Léigh sí, léigh Louise Ward an cic amach go maith agus ní raibh sí santach leis an liathróid. Chonaic sí an imreoir saor, chuir sí isteach ag Carter é agus ansin an liathróid tapaithe ar aghaidh go Joyce. Scór breá. Anois amach anso i dtreo lár na páirce agus buaite go maith ansan do Chorcaigh ag Niamh Duggan, bean Naomh Abán. An-chóngarach don dtaobhlíne, coimeádta istigh an-mhaith aige Saoirse Moore. Arís tá toirt na cailíní seo, níl siad beag éadrom in aon chor. Breá láidir. Isteach anso agus sárchomhrac Julie Dennehy ansan istigh ón mBóthar Buí do Chorcaigh ach sí siúd a ghéill an chic saor. An-chosaint ansin ag Michelle Joyce, sin an dara liathróid atá buaite aici os comhair an imreoir. Anois Divilly an turas seo, beidh sí níosa chúramaí leis na coiscéimeanna. Cosaint mhaith ag bean Chorcaí, Melissa Duggan, ach tá Megan Glynn bainte amach anso. Anois trasna anso, seo seans ar scór agus é tógtha an-dheas ar fad ag Emma Reaney, an tarna ceann ag Emma Reaney. An-imirt foirne ansin arís ó Ghaillimh. Tá siad ag tabhairt na pasanna dá chéile agus Is léir go bhfuil an-aithne acu ar an stíl imeartha atá ag gach éinne ar an bhfoireann. Arís, críoch maith ag Reaney. Mar sin, sin bearna deas anois, cheithre phointe le ceann agus gach ionsaí a bhí ag an nGaillimh seachas ceann b'fhéidir tá scór faighte acu as. Gach éinne ar a míle dícheall an ceann san dulta i gcoinne Chorcaí agus tá an aire beagán scaoilte anso anois. Bhuel, san suimiúil. N'fheadar ar cheap an moltóir go raibh an chéad chinneadh beagán dian, is cinnte go raibh an tarna cinneadh dian a cheapas. Yeah, sin an dara ceann anois atá roghnaithe ag an réiteoir mar rómhéid coiscéim agus n'fheadar an mbeidh mórán de tionchar aige ar an gcluiche. Katie Carter a bhí ann an turas seo, seo í Nic Ward arís, isteach i mbéal an bháide, seans aige Joyce, an-shábháil ag an gcúl báire Maeve O'Sullivan. Seans fós ann agus é curtha thairis an dtrasnán aige Reaney arís is dóigh liom. Ach beidh Corcaigh buíoch nach bhfuil cúl déanta acu. Ana-shábháil, feicimid Maeve O'Sullivan, bhuel ní fheicimid ansin é ach an-scór ansin ó Reaney arís ach seo an sábháil, pas tapaidh isteach ó Ward. Rinne Joyce an rud ceart, bhí sí ag iarraidh é a chur díreach as sin ach lámh deas isteach ag Maeve O'Sullivan. Anois Evie Casey ag buachtaint an chinn sin do Chorcaigh ach. Ciceanna amach, sé cinn buaite ag Corcaigh. Is ait an stat é sin nuair a chuimhníonn tú go bhfuil 15 cinn de phointí ag an nGaillimh agus gan ach ceann ag Corcaigh. Seo chugainn Aoife Nic a' Bhaird anois, bean Éire Óg, ag gabháil léithe go diongbháilte. Caithfidh sí cúlú siar má tá. Déanta go. maith ansan aici agus seo chugainn Scally anois. Pas deas coise isteach go dtí Dennehy. An chic seo beagáinín níosa chóngaraí don gcúl ach fós tamall maith amach. N'fheadar an dtabharfaidh siad fé scór nó go mbeidh orthu iarracht a dhéanamh ar dhuine istigh a bhaint amach. Scally a thógfaidh. Titithe gearr agus an trasnán buailte ansan istigh. Déanta go maith ages na cúlaithe an ceann san a chosaint. Teacht amach anso Megan Glynn. Isteach go dtína páirtí lár páirce Megan Heneghan. Isteach láithreach arís ach Marie Ambrose á léamh san go maith do Chorcaigh. Isteach go dtí Scally anois. Anois ábhar spáis an turas aici. Tacaíocht cliathánach ach an luas á úsáid aici chun an chéad chúlaí a chur di. Tarna duine anois á fhéachaint léi Shauna Hynes. Scally ag lorg cabhrach anois. Ana-phas trasna anso ach díreach os cionn Saoirse Moore ansan agus é gearrtha amach don nGaillimh ag Karen Dowd. Orla Murphy anois. Preabadh arís ag buachaint ar an mbeirt acu ach Aoife Nic a' Bhaird ag cúlú siar anso. Ní is ea seo le Finian a bhíodh ag obair linn anso tráth dá raibh ar na cluichí. Fuil Dhún na nGall inti mar sin. Cuireadh siar ansan Niamh Duggan. Go leor daoine thiar ag cosaint don nGaillimh ach sé an luas a bhíonn acu ar an bhfrithionsaí a mharaíonn foirne. Evie Casey. Déanta go maith aici, siar anso go dtí Saoirse Moore ach plúchta ag an triúr cosantóir. Corkery anois ach ní bhainfidh san an sprioc amach. An-chosaint ansin arís ó Ghaillimh. Feicimid nuair a bhí an iarracht á dhéanamh aici, bhí beirt ag teacht chúithi chun an blocáil a chur isteach. An-chosaint. Robbie Smyth ansan díreach ar an dtaobhlíne ag féachaint ar bheirt Chorcaíoch, Niamh Duggan a thugann an pheil léithe. Isteach anso go dtí Mairéad Corkery anois agus tá cuid den luas imithe den gcluiche ach ní haon iontas é sin is dócha mar go rabhadar ag imeacht ar luas lasrach sa chéad sé nó seacht neomat. Is dócha go bhfuil siad socraithe isteach ins an chluiche anois agus tugann sé seans dóibh an cluiche a léamh níos mó. Imirt mhaith ag Emily Gavin ansan an lánchúlaí, bean Bhaile Chláir ach caillte ag an nGaillimh sa líne leathchúil, Julie Dennehy, Scally. Arís, níor thug sí, bhuel, thug sí mórán le déanamh dá páirtí ansan an ceann san a bhuachtaint. Buaite thar n-ais aige Corcaigh má tá. Aisling Kelleher ag déanamh go maith. Isteach anso go dtí Aoife Heffernan. Shauna Hynes curtha dhi aici ach tugtha chun talún ansan agus an t-ádh leis an nGaillimheach b'fhéidir gan rogha a dh'fháilt ansan. Tá siad beagáinín fisiciúil leo. N'fheadar, níl aon rud. Sin 10 gcinn de chiceanna saora géillte ag an nGaillimh go dtí seo. Ach na stats i bhfabhar Chorcaí go dtí seo ach an stat is tábhachtaí ná clár an scóir agus an Ghaillimh go maith in uachtar. Aoife Heffernan. Ach arís tá sí teanntaithe sa chúinne. An Ghaillimh ag seasamh an fhóid go fisiciúil is go diongbháilte. Saoirse Moore an-bhlocáil go deo ansan aige Orla Murphy don nGaillimh ach Moore chun an ceart a thabhairt di. Sin dhá bhabhta nó trí as a chéile anois go bhfuil an tseilbh tugtha thar n-ais go bog ag an nGaillimh ach sin drochiarracht ansan ar dheis agus ar fóraoil aige Corcaigh. Tá an-chosaint á dhéanamh ag Gaillimh. Feicimid an bhlocáil a rinne Murphy ansin ach nuair a fhaigheann siad an liathróid ar ais, mar a luaigh tú, tá siad ag tabhairt ar ais ró-bhog é. Nuair a chuireann siad Ward ar an liathróid, Louise Ward, you know, faigheann siad na scóranna so b'fhéidir gur féidir leo níos faide an liathróid a chur níos faide ar aghaidh chuici. Ceann san buaite aige Corcaigh arís, tá siad ag déanamh go maith ós na ciceanna amach. Evie Casey déanta go maith anso agus Emer Meaney ag treabhadh léithe chun cinn, bean Mhainistir na Móna isteach go dtí Casey arís, for bhí bhí seans ar chúl b'fhéidir ansan ach beidh sí sásta le pointe is dócha. Bhí cúpla nóiméad ann ó fuair siad an scór deireanach so is dócha go mbeidh siad sásta go leor an pointe a fháil ach Sin i bhfad níos fearr anois ó Chorcaigh. Tá siad ag rith díreach tríd lár na Gaillimhe agus caithfidh siad an luas sin a choimeád. Buaite ag Megan Glynn anso. Olivia Divilly anois. Vanessa Duggan buailte léi i gcónaí agus fós ag baint na sáile Duggan. Ach. Cothromaíocht an-dheas aige Divilly. Seo ruathar 60 slat ag an bpointe seo ach níl an pas thar moladh beirte agus Marie Ambrose ag léamh na himeartha go maith ansan an lánchúlaí agus seo chugainn Corcaigh ar an bhfrithionsaí. Niamh Duggan. Duine meallta aici, an pas tugtha. Seolta isteach ansan agus buaite go maith aige Corcaigh istigh. Trasna na páirce má tá. Hannah Looney, Mairéad Corkery anois. Anois tá Gearaínt istigh agus tá bearna bainte amach aici. Go leor leor ciceanna saora á ngéilleadh ag an nGaillimh. Yeah, caithfidh an Ghaillimh a bheith cúramach anois is dócha go bhfuil an réiteoir chun labhairt le Nicola Ward. Feicimid ansin í ag stracadh as an ngeansaí. Déanamh tástáil orthu. Mar sin, deis aige Corcaigh an bhearna san a dhúnadh go 2 phointe. Leath bealaigh geall leis tríd an gcéad leath ansan. Sin é bainisteoir na Gaillimhe Daniel Moynihan ach ar ghuaillí Emer Scally a thiteann sé anois. Ceann seo a chur thairis an trasnán déanta go deas aici. 5 phointe le 3 cinn anois. Tá Corcaigh tagtha isteach ins an cluiche níos mó ins na cúpla nóiméadaí deireanach ansin. Tá siad ag buachan ceann nó dhó de na ciceanna amach anseo atá ag an nGaillimh. Lár na páirce síos arís agus buafaidh Corcaigh an ceann san chomh maith. Déanta go maith ar dtús aige Caoilfhionn Hickey agus ansan Duggan ag teacht isteach ag buachtaint na seilbhe. Mairéad Corkery anois suas chun cinn arís agus tá spás i lár slí. Tá bean lár páirce Chorcaí, Aoife Heffernan ann ach ní gá go fóill í seo ana ruathar ar fad agus Emer Scally ag teacht siar ar an ndeasóg agus a cumas léirithe, sí seo an bhean chontúirteach. Luamar í ag tús an chluiche agus tá sí tar éis 2 scór as a chéile ansin a fháil do Chorcaigh agus caithfidh Gaillimh a bheith cúramach léi. Bhuel, sárchomharc go dtí seo. Foireann atá thar a bheith fuinte, aclaí, sciliúil agus dícheallach. Ba dheacair iad a lochtú. Sárobair aige Duggan ansan do Chorcaigh. Tacaíocht laistiar aici, Aoife Nic a' Bhaird. Seo chugainn Casey anois. Breá staidéartha i mbun seilbhe, ní dhéanann sí aon ní iontach tapaidh ach pas maith a thabhairt. De ghnáth, isteach anseo go dtí Meaney, dul trasna na páirce agus arís tá bearna ansan. Scally, ana thomhaiste aige Corcaigh isteach go dtí Julie Dennehy. Anois tá tacaíocht aige Julie má theastaíonn sé uaithi ach arís sásta dul sa tseans isteach i mbéal an bháide. Seo seans ar chúl aige Saoirse Moore! Bhí na Gaillimhigh ábhar beag codlatach ansan, bhíodar ag súil go dtabharfadh sí fé scór agus sin ana scór do Chorcaigh. An-scór. Is dócha go bhfuair siad leath-bhlocáil ansin, na Gaillimhigh, so tá mí-ádh orthu leis. Ach an-léamh ag Saoirse Moore ansin agus an-chríoch. Bhí go leor le déanamh aici mar bhí an cúl báire amach sách tapaidh uirthi freisin. Anois Olivia Divilly. Tá 1-3 as a chéile aimsithe aige Corcaigh. Bhíodar 5 phointe le ceann chun deiridh ní raibh fhada ó shin. Ach, bhuel, pasanna coise i bhfad níosa mhó aige Corcaigh. Ach seo chugainn Nicola Ward arís. Ar fheabhas ag dul chun cinn agus deacair í a chur dá buille agus scór den scoth ag an leathchúlaí láir. An-scór. Tá an-luas aici agus í ag teacht chun tosaigh so tá sí dainséarach ar an liathróid. Cuireann sí duine, duine nó beirt di agus an-chruinn leis an chríoch freisin. Anois cúl báire Chorcaí Maeve O'Sullivan deirfiúr le Róisín, Ciara agus Doireann ó Mhainistir na Móna, clann mhór pheile. Seo chugainn Emer Meaney agus is dócha gurb é an cinneadh ceart é ag an moltóir ansan. Sin 3 bhabhta atá sí sin imithe i gcoinne na Gaillimhe an chalaois áirithe sin. Is dócha go mbeidh na botúin simplí sin á chomhaireamh ag deireadh an chluiche. Tá súil acu iad a ghearradh amach. Sin drochbhotún aige Corcaigh agus deis ar chúl ag an nGaillimh ag Megan Glynn ach Maeve O'Sullivan, conas a bhain sí an tseilbh di ansan? An-sábháil ansin ó Maeve O'Sullivan. Ghoid Megan Glynn an liathróid ar ais ó Chorcaigh ach an-sábháil. Beidh seans againn féachaint ar sin i gceann nóiméad. Seo chugainn Corkery. Á, seo cluiche den scoth. Corkery arís chun cinn anseo go dtí Julie Dennehy. An dá fhoireann anois ag déanamh a ndíchill agus ag luí amach orthu féinig. Faighte thar n-ais ag an nGaillimh. Gach aon tarna ionsaí is ea é seo ag an bpointe seo. 1-1 don nGaillimh. Buailte isteach sa spás, an-phas ach buafaidh Maeve O'Sullivan an rás. Bhí Aoibhinn Joyce gafa laistigh de Marie Ambrose ansan agus nach buíoch a bhí Ambrose Maeve O'Sullivan a fheiscint ag teacht amach. Léigh sí an cluiche go maith ansin agus beidh Corcaigh an-bhuíoch di go dtí seo. Seo chugainn Niamh Duggan. Arís, daoine ag cur isteach uirthi agus ag tástáil an gheansaí. Féach air seo mar lámh ar an liathróid. Níor bhuail sé an imreoir ar chor ar bith, díreach ar an liathróid agus an-sábháil go deo ansin ó Maeve O'Sullivan. Anois Saoirse Moore lascáilte isteach ansan aici agus buaite istigh ag an líne lán tosaigh. Corcaigh ag cruthú mórán deacrachtaí anseo. Hannah Looney is í seo Saoirse Moore anois cheapas go mb'í a chuir an liathróid isteach ach tá sé curtha isteach ansan arís aici an tarna cúl aici siúd agus gluaiseacht an-bhreá ag Corcaigh. An liathróid isteach ansin. Thóg sí céim chuig taobh an chúl báire agus críoch arís ansin leis an gciotóg. Bhí seans aici agus thóg sí an seans. Sin rud nach ndearna Gaillimh ag an taobh eile den pháirc. Mar sin bean Mhainistir Fhear Maí, 2 chúl as a chéile aici sin. Ach an Ghaillimh ag teacht arís, Karen Dowd. Ach ana-obair aige Evie Casey ansan chun í a chur dá buille agus Aoife Nic a' Bhaird anois ag treabhadh léithe chun cinn. Tá Megan Glynn curtha dhi aici. Tá tacaíocht ag teastáil anois. Corkery ar a gualainn. Nic a' Bhaird fós gafa laistigh ansan ina haonar. Seo seans anois aici. Thar n-ais anso, Emer Scally, beirt ó Éire Óg ach blocáil mhaith déanta air sin. Ní bheidh siad ábalta an luas a choimeád go deireadh siúrálta. Ní dóigh liom é agus tá sé fós te go leor amuigh ansin freisin ach an-bhlocáil ansin ó Shauna Hynes. Shábháil sí cúl. Isteach anso go dtí Saoirse Moore, Hannah Looney agus beidh sí díomách go maith leis an gceann seo mar tá san leacht. Is dócha go bhfuil siad go léir tuirseach leis an luas atá leis an chluiche seo. B'fhéidir go raibh seans aici b'fhéidir pas beag a thabhairt isteach. Bhuel, ní foláir tá Robbie Smyth ana-shásta le cúrsaí. Tá siad i gcoinne na gaoithe leis, cuimhnigh. An chic amach, ceann breá, Divilly ag feitheamh agus gafa go deas aici. Anois, Melissa Duggan mar chomhluadar i gcónaí agus tá luas maith aige Duggan agus é ag teastáil. Athraíonn siad treo na himeartha. Isteach anseo go dtí Louise Ward anois. D'iarraidh í féin a shaoradh. Gafa laistigh anseo. Ward ag faire ar chúl, b'fhéidir. Tá sí sásta le pointe an chaptaen. An-rath ansin ó Louise Ward. Tá sí chomh láidir ar an liathróid. Ní bhíonn seans ag aon duine an liathróid a thógaint uaithi. An-scór. Mar sin, 2 cheann aige Louise, ceann aige Nicola, 3 cinn acu don Ghleann. Mí-ádh ansan ar Mhairéad Corkery ach tá sé faighte aige Nicola Ward anseo anois. Isteach go dtí ar Emer Reaney. Siar go dtí Ward arís agus ní féidir í seo a stop agus, bhuel, dá mbeadh sé tugtha isteach aici b'fhéidir go raibh seans ar chúl ach pointe ana-bhreá eile. Aon rud gur féidir le Louise a dhéanamh is féidir le Nicola a dhéanamh chomh maith. An-chríoch arís ach tá an ceart agat, bhí roinnt spás os a comhair ansin so b'fhéidir go raibh seans aici an cúl a fháil. Bhuel, bhí sí seo ar fhoireann na sraithe Roinn 2 i mbliana, Nicola Ward, agus is fuirist a fheiscint canathaobh go raibh. Anois Evie Casey, cic saor meallta aici. Tá mé ag féachaint ar roinnt des na himreoirí, tá siad marbh ansan amuigh. Mairéad Corkery, tá sí ag iarraidh anáil a tharraingt. 8 neomat le dul go leath ama. Casey arís. Isteach sa spás, buaite go maith anso istigh aige Hannah Looney agus tá lánchúlaí na Gaillimhe Gavin ag iarraidh cimeád léi ansan. Cic saor tógtha, níl sánas dos na cúlaithe istigh. Seo chugainn Scally, Shauna Hynes, curtha dhi aici, Scally anois, coiscéim leataobh ana-dheas, á! Báide den scoth ansan aige Emer Scally agus bhí uirthi beirt a chur di agus an cúl báire mar thríú duine. Iontach go deo ansin ó Emer Scally agus feicimid cén fáth go bhfuil sí ar an bhfoireann sinsearach. Ní fheicimid anseo é ach chuir sí beirt di le dummy beag ar an ndeasóg, chríochnaigh sí leis an gciotóg, an-scór. Bhuel, isteach anseo anois go dtí Aoibhinn Joyce. Bhfuil freagra ag an nGaillimh? Bean an áirche anois. Seolta trasna anseo, seo í Carter. D'iarraidh slí a chruthú di féin ach plúchta aige beirt Chorcaíoch, an léigear ardaithe aige Aisling Kelleher agus an chaid seolta chun cinn go dtí Corkery, bean Naomh Val anois, ag imeacht léi ach sárchosaint aige Nicola Ward. Bhuel, tá na scileanna ar fad agus ní plámás é seo ach tá gach aon scil á fheiscint ansan i mbun Aifrill fé bhrú agus gach aon rud á dhéanamh fé lán tseoil acu. fáth. Tá an-luas leis an chluiche seo agus na scileanna go léir a bhíonn acu, an cosaint agus an chríoch a bhí ag Scally ansin nóiméad nó dhó ó shin. Corcaigh arís, beagán codlatach ansan Marie Ambrose an tarna babhta bearrtha amuigh uirthi agus sin í Reaney ansan agus tá ceann eile fós aici sin, an ceathrú ceann ag Emma Reaney tráthnóna. An-obair arís ó Ghaillimh, an liathróid tapaidh isteach agus ní bhíonn siad ag pleidhcíocht leis, déanann siad iarracht é chur thar an trasnán, an-tapaidh isteach agus díreach cruinn taobh istigh. Mar sin 3 4 le 0 9, 4 phointe ag scarúint na bhfoirne. Evie Casey anois do Chorcaigh. Melissa Duggan. Fós aici agus na cúlaithe ag fanacht glan di anseo ach ar deireadh thiar cé eile bhuel an babhta san bhean lár páirce Megan Heneghan agus Shauna Hynes anois a d'iarraidh an Ghaillimh a chur ar an ionsaí láithreach. Tá Divilly saor. Faighte aici siúd níl ach beirt laistigh di. Fós ag Olivia Divilly caithfidh an cosantóir teacht anois. Aoife Nic a' Bhaird a bhí ann, faighte ag Divilly, seans ar chúl ag an Ghaillimh! Cúl den scoth ansan agus níl ann ach pointe anois. Tá siad titim leathmharbh ar fuid na háite agus géarghá ag sos anso agus thíos. An-obair ansin ó Divilly. Bhuaigh sí an cic amach, chuir sí liathróid tapaidh isteach, lean sí leis an rith, chríochnaigh sí agus fuair sí gualainn isteach ina thost aici. Arís, liathróid tapaidh, ní bhíonn siad ag pleidhcíocht leis, críochnaigh, ní bhíonn siad ag tógaint aon rud as an liathróid, gach rud tapaidh agus an luas seo, beidh gach duine ar an bpáirc buíoch as an sos beag seo. 4 chúl agus cúil den scoth feiscithe againn go dtí seo agus an-fhreagra ag an nGaillimh ndáiríre. Bhíodar 3 4 le 0 8 chun deiridh ní raibh fhada ó shin ach sin cúl agus pointe as a chéile. Chéad scór inniu ag Olivia Divilly ach d'oibrigh sí an cúl san ana-dheas ar fad. Mheall sí an chéad chosantóir agus nach iad seo atá ag baint sásamh as pé acu an Corcaígh nó Gaillimhigh iad. Tá an-chluiche againn anseo. Tá an luas, luas leis an gcluiche seo dochreidte agus má leanann sé seo beidh gach éinne sásta. Mar sin tá cóir leighis fós á chur ar Olivia Divilly ansan istigh, bean Chill Choirín Chluain Bioráin. Tá an-obair déanta aici go dtí seo. I mean, bhuaigh sí cúpla ciceanna amach ar an dá thaobh don nGaillimh agus do Chorcaigh ar cheann Chorcaigh so beidh siad ag súil go mbeidh sí ceart go leor. Anois, chríochnaigh sé sin agus bhí misneach ag teastáil ansan mar bhí fhios aici go ngeobhadh sí Fleap agus sí ar Maeve O'Sullivan a thug Fleap ansan di. Yeah, sonc maith aici isteach ina thost. Mar sin, 5 neomat go leith le dul anso go leath ama Dé Sathairn seo chugainn gan dabht babhtaí cáilithe 2, an Iarmhí agus Maigh Eo. Agus ansan, gan dabht, Muineachán agus Tír Eoghain, an dá chluiche sin teacht chugaibh ó Longfort ansan i bPáirc an Phiarsaigh. Ach b'fhéidir gur gortú níos measa seo do Olivia Divilly ná mar a cheapann, mar níl sí éirithe ina seasamh fós fiú. Bhfuair sí an ghualainn isteach ansin. Níl aon cosaint aici ó aon matán taobh istigh so bíonn sé crua nuair a bhain tú ceann ansin. É sin nó cur i gcéill is ea ar fad ar mhaithe le sos. Agus fiú más ea, ba dheacair í a lochtú. Bheadh sé tuillte aici. Anois mar sin, thar n-ais arís, tá a moltóir féinig, a déarfainn, tugtha traochta agus é suas síos fén bpáirc. Cic amach ag O'Sullivan, Corkery an sprioc. An liathróid má tá gafa a thabhairt do beirt agus Michelle Joyce anois ag cur na Gaillimhí ar an ionsaí arís. Isteach go dtí Reaney. Tá na cosa aici ar Aoife Nic a' Bhaird. Seans anseo ar chúl eile b'fhéidir! Bhuel, tá pointe tógtha ach i ndáiríre d'fhéadfadh an Ghaillimh ar a laghad 3 chúl a bheith acu fén dtráth seo. Tá an-obair á dhéanamh ag Reaney. Tá 5 pointí faighte aici go dtí seo ón imirt. Caithfidh Corcaigh rud éigin a dhéanamh chun í a stopadh. An-luas aici agus críoch maith ag an deireadh. Mar sin, 1, 10 ag an nGaillimh, sin 13 phointe. 3, 4 ag Corcaigh, sin 13 phointe chomh maith. Tréimhsí in uachtar ag an dá fhoireann. Tá gaoth ann ceart go leor ag cabhrú leis an nGaillimh sa chéad leath seo ach. An féidir le éinne bheith chun tosaigh fé leath ama? 4 neomat go leith le dul agus seo ruathar maith arís. Isteach go dtí Reaney gan éinne in aon ghair di agus aon toradh amháin a bheidh air sin má thugann tú an oiread san spáis di seo. Tá Gaillimh ag imirt go maith mar fhoireann. Níl siad santach leis an liathróid. Nuair a bhíonn duine éigin in áit níos fearr, tugann siad an liathróid dóibh agus sé cinn atá faighte ag Reaney anois mar bíonn sise ins an áit ceart freisin. Agus cúl agus 3 phointe as a chéile ag an nGaillimh anois. Corcaigh tar éis Aoife Nic a' Bhaird a chur ag faire ar Reaney ach sin é an tarna duine d'iarraidh í a stop ach níl éirithe le héinne. Seo chugainn Shauna Hynes agus pointe ana-dheas aici siúd an lánchúlaí ar dheis don nGaillimh agus seo rabharta scóranna anois acusan. An-obair, bhuaigh siad an cic amach ansin agus níor stop siad leis an liathróid, just rith siad díreach tríd an lár agus an-chríoch aici. Tá Gaillimh in ann scóranna a fháil ó éinne. Anois an chic amach cothrom go leor, cúpla ceann sa bhreis buaite ag an nGaillimh ach an gortú san a tharla do Olivia Divilly, b'fhéidir gur Corcaigh is measa a tháinig as mar tá cúpla scór tapaidh faighte ag an nGaillimh le cois an chúil sin. Evie Casey. Tá léithe an tseilbh a choimeád ansan agus calaois déanta ansan ar Hannah Looney, tógtha go tapaidh Corcaigh anois. Ag faire ar scór Aoife Heffernan agus ceann tábhachtach do Chorcaigh ansan ag an mbean lár páirce. Bhí an seans acu ceann tapaidh a thógáil agus ghlac siad an deis sin. Rug Heffernan ar an liathróid arís gan aon pleidhcíocht díreach thar an trasnán. Anois an 2 neomat go leith le dul anso agus tá brothall ceart anso go fóill a Mhiura cé go bhfuil sé go maith tar éis a sé a chlog ach deirimse leat go bhfuil teas ansan amuigh agus beidh géarghá le huisce agus ualach uisce ag leath ama. Gavin, Emily Gavin ag déanamh go maith, Shauna Hynes, an pháirc tomhaiste ina horlaí aici sin, trasna arís go dtí Reaney an babhta seo, an liathróid seachas aon chúlaí ag déanamh an ghnó uirthi. Anois seo seans anseo, Saoirse Moore, bean an dá chúl. D'iarraidh, bhuel, bhí an chic saor san ag teacht má dh'iompaíonn tú an méid sin. Yeah, an-chosaint ó Orla Murphy. Ní raibh aon áit le dul ag Moore an t-am sin. Chuir sí amach ag an taobhlíne í agus ní raibh éinne ann ag cabhrú léi. An-chosaint ag Murphy. Mar sin, neomat agus 40 soicind nó mar sin le dul go ceann scríbe anseo, b'fhéidir an leath peile is tapúla a chonac le tamall maith. Cinnte i bpeil na mban ach in aon pheil is dócha i ndáiríre. Isteach anseo agus an ceann san léite go maith ag Ambrose. Ach go dtí Mairéad Corkery. Glynn a d'iarraidh í a thionlacan trasna na páirce. Isteach go dtí Evie Casey. Faighte ag Aoife Heffernan anseo díreach tar éis scór a dh'fháilt do Chorcaigh ach beirt Ghaillimheach, Louise Ward ar dhuine acu, ag déanamh calaois ansan. Tógtha tapaidh ag Eimear Scally. Isteach go dtí Hannah Looney agus gafa laistigh de Gavin. Gavin má tá ag cinntiú ná geobhadh sí laistigh ar fad di. Siar dtí Scally agus gan éinne taobh amuigh di a thabharfadh tacaíocht. Mar sin, caithfidh sí féin, b'fhéidir, uile a chruthú, siar go dtí Casey. Tá beirt laistigh! Á, seo mór chun tríú cúl a dh'fháilt! Ní bheidh sí sásta leis an cheann sin. Bhí Corcaigh foighneach ansin, chuir siad an liathróid ar ais agus chruthaigh sé sin an spás nuair a bhrúigh Gaillimh amach orthu. Feicimid anseo é, an-seans go deo aici agus beidh díomá uirthi leis an gcríoch sin, go háirid. Bhfuil cheithre cinn curtha fóraoil ag Corcaigh. Ní dóigh liom go bhfuil aon cheann curtha fóraoil ag an nGaillimh sa chéad leath seo go fóill ach seo chugainn bean Chorcaí, Duggan anois ag dul isteach, beirthe ar gheansaí ansan uirthi agus beidh deis déanach scórála aige Corcaigh anseo ag deireadh an chéad leatha, rud a dh'fhágfadh a bhfágfadh ar chomhtharrac iad a dhéanamh. Sí Scally mar sin a thógfaidh an ceann seo. Agus is cuí is dócha go mbeadh na foirne iontacha seo cothrom ag leath ama mar go bhfuil sár leathuair a chloig peile feiscithe ansan againn. Iontach ón dá fhoireann ansin. Thosaigh Gaillimh ar luas lasrach, ansin tháinig Corcaigh ar ais le cúpla cúl as a chéile agus ansin arís tháinig Gaillimh chun tosaigh agus chríochnaigh Corcaigh sa. Mar sin, Corcaigh 3, 6, an Ghaillimh 1, 12 ag leath ama. Fanaigí leis an anailís i ndiaidh na bhfógraí. Cúl agus fuair sí cúilín iontach. Déarfainn gur sin an cúilín, bhí sé just cineál ceann a fuair sí féin. I'm going to do that in half and behind the camera. Oh, I've seen you before. I'm on TV! Hi, Mom! Or on the phone going, look at me, I'm here, I'm here. It's when they walk just like that, as if they don't mean to be here. And then... Yeah. It's just, oh. Or the little nod. I hate it so, yeah. It's just crap. Like kids you can kind of get over, it's when... Adults. Yeah. Check, check. Sárchluiche ann. Check, check. Sárchluiche. Oh, sárchluiche nó is amach. B'fhéidir comhscór. Ard. Cothrom, yeah. But beidh, ní bheidh am breise againn, beidh athrú ann. Sorcha titfidh sí. Súil agam nach dtitfidh sí ach an oiread. Conas go bhfuil iníon Finín Mhic an Bhaird? Bhur gcéad fáilte ar ais go Biorra mar sin. Seo an scór ag leath ama anseo, Corcaigh 3 cúl 6 cúilín, Gaillimh 1 12. Bhuel, ná déanaigí dearmad, beidh muid ar ais Dé Sathairn le dhá chluiche eile i mbabhta 2 de na babhtaí cáilithe, an Iarmhí agus Maigh Eo ar dtús báire, Muineachán agus Tyrone ina dhiaidh sin, muid ar an aer ag 5 go dtí 2. Agus beidh muid ar ais arís le GAA Beo ar an Domhnach ag tosnú ag 1 a chlog, cluiche leathcheannais iomána na hÉireann, Cill Chainnigh ag tabhairt aghaidh ar Phort Láirge, beidh muid beo as Páirc an Chrócaigh. Sárchluiche amach is amach againn anseo, Robbie. Tá na foirne cothrom ag leath am agus chun cur in iúl daoibh sa bhaile, má chríochnaíonn siad ar comhscór, beidh athimirt ann, ní bheidh aon am breise againn. Robbie, ar chluiche den scoth, is dóiche, is féidir linn díriú ar go leor leor rudaí maithe atá an dá fhoireann a dhéanamh ach is dóiche na cúil, tá siad iontach agus tá cúpla píosa anailíse roghnaithe agatsa leis na cúil, ag tosnú le b'fhéidir le cúpla cúl atá faighte ag Corcaigh. Yeah, cluiche ana-thaitneamhach ar fad, abair, ón dá thaobh, abair, sárpheil ar fad á imirt ag an dá fhoireann agus gan faic eatarthu, iad cothrom ag leath am ach chonaiceamar scóranna breá ón dá thaobh agus teacht suas anseo tá an dá chúl a fuair Corcaigh agus ansan, abair, címid ansan an liathróid á oibriú isteach agus críochnaíonn sé suas ag an lántosaí ansan, an bean á imirt ag an lántosaí ach ansan Saoirse Moore agus ana-chríoch ar fad aici, ní thug sí aon seans don gcúl báire so agus címid arís. Ansan cailleann sí an cosantóir ansan uimhir 7 Orla Murphy agus críochnaíonn sí istigh ina aonar ach fós bhí obair le déanamh aici agus é críochnaithe go slachtmhar aici isteach sa líontán. Bhuel, mar a luaigh tú an cluiche an-an-taitneamhach, luas lasrach sa chluiche seo. Gaillimh chun tosaigh ar ndóigh, chéad cúpla nóiméad mar sin, 0-5 chun tosaigh, ansin tháinig Corcaigh ar ais, Gaillimh ansin gob ar ghob ar a chéile. Luaigh muid faoi bhean cheana féin, bean an-an-lárnach do Chorcaigh agus atá le feiceáil i ngrád na sinsear anois ná Eimear Scally. Chuaigh sí i bhfeidhm go mór ortsa, Robbie. Yeah, tá sí imithe i bhfeidhm linn le roinnt blianta. Tá sí ag imirt don fhoireann sinsir anois agus tá sí ar fheabhas ar fad. Aon uair a bhfaigheann sí an liathróid, tá sí an-thapaidh ar fad. Baineann sí an-úsáid as an liathróid. Címid í ansan ag imeacht thairis cosantóirí na Gaillimhe ansan agus an-chúilín ar fad leis an gcois dheas ansan aici. Ach. Ní aon iontas, abair, tá sí lánach go dtí imirt mhaith Chorcaí. Címid ansan arís í imithe thairis an gcosantóir ansan agus í éalaithe isteach agus an-chúl ar fad, an-chríoch agus os chomh luath is a d'imigh sí thairis an gcosantóir ar fad, ní raibh faic ina gceann ansan ach an liathróid san a chur isteach i mbarr an eangaigh ansan. Bhuel, sin na laochra, ar ndóigh, ar Chorcaigh go dtí seo. Tá neart laochra ag Gaillimh chomh maith. Beidh muid ag díriú isteach ar an taispeántas ag Gaillimh sa chéad leath tar éis na fógraí. Ach cúpla fógra le tógáil ansin. Ar ais le tuilleadh i ndiaidh seo. Ná déanaigí dearmad, beidh muid ar ais oíche Dé Luain le GAA 20 is 14. Na cluichí is fearr ón deireadh seachtaine ina measc, Craobhacha Mionúr Electric Ireland sa pheil, Dún na nGall in aghaidh Ros Comáin, Ard Mhacha, Maigh Eo, Craobh Shinsir Peile na babhtaí cáilithe, An Mhí agus Ard Mhacha, Cill Dara agus Muineachán, agus ar ndóigh na cluichí ceathrú ceannais i peile chomh maith, Ciarraí agus Gaillimh, Corcaigh agus Maigh Eo. Bhuel seo an scór ag leath am anseo, Corcaigh 3 6, Gaillimh 1 12. Na foirne cothrom mar sin agus muid ag teannadh isteach don darna leath. Cluiche fíorthábhachtach mar sin agus darna leath den scoith agus táimid ag súil leis ag teacht suas. Slua breá bailithe isteach anseo, go leor tacadóirí tar éis teacht as Corcaigh agus as Gaillimh. Robbie, an gceapann tusa go bhfeicfidh muid leath chomh maith anois ag dul isteach don darna leath? Le cúnamh Dé, mar ní mór atá idir na foirne seo agus an rud is tábhachtaí, tá tionchar nach mór aige na himreoirí thar phainéal sinsir an dá chontae, go háirithe imreoirí na Gaillimhe ar an gcluiche seo. An dá dheirfiúr Nicola agus Louise Ward agus Olivia Divilly, tá siad ag imirt ar fheabhas ar fad agus címid ó Chorcaigh ansan Elaine Scally, tá sí ag imirt ar fheabhas ar fad so tionchar mór acu san ar an imirt. Ok, bhuel tá muid chun bogadh anois ar aghaidh chuig Gaillimh ar ndóigh agus tá siadsan ag imirt ar fheabhas. Cúl is dóiche a bhí ag teastáil ag am cinniúnach ansin ó Olivia Divilly, Robbie. Inis dúinne faoi sin. Yeah, sár-imirt ar fad agus tá sí ag imirt ar fheabhas ar fad fé mar dúirt mé níos luaithe is címid anseo iad ag gluaiseacht isteach leis an liathróid ansan, Olivia ansan, tá sí ag gabháil isteach uimhir 10 ar an rogha ansan agus tarraingíonn sí an gcosantóir agus tugann sí an pas agus leanaíonn sí uirthi ansan agus an-chríoch ar fad agus bhí sí fé bhrú ansan ach bhí muinín aici leanúint uirthi agus an pas a thógaint ar ais agus creidiúint a thabhairt don imreoir a thug an phas ar ais ach cic deas slachtmhar isteach sa líontán agus Scór cúl cinniúnach ag am cinniúnach sa chéad leath. Is fiú a lua chomh maith, chas an dá fhoireann seo in aghaidh a chéile 2 bhliain ó shin i gcluiche ceannais na hÉireann faoi 16 agus bhí bua le cúilín, sílim, ag Gaillimh an lá sin. Is dóiche go mbeidh siad iontach iontach cothrom, iontach iontach cóngarach arís, Robbie. Beidh, níl aon dabht faoi sin. Tá mórán taithí sa dá fhoireann seo, go háirithe an Ghaillimh. Bhí bhformhór na himreoirí seo i gcluiche ceannais na hÉireann agus chuaigh san go dtí ath-imirt in aghaidh Bhaile Átha Cliath anuraidh agus bhuadar an cluiche seo. Ach mórán buaite ag an dá fhoireann seo agus taithí acu a bheith ag imirt a chéile ní mór atá eatarthu. Ok, bhuel níl mórán eatarthu mar sin. Cé a bhainfidh cluiche ceannais na hÉireann mar sin? Am dúinn dul ar ais go dtí ár bhfoireann tráchtaireachta don darna leath. Sorcha Furlong ach ar dtús Brian Tyers. Go raibh maith agat. Tá athrú amháin déanta ag na bainisteoirí ag leath ama do Chorcaigh. Tá uimhir 17 Niamh Cotter ó Bhéarra tar éis teacht isteach agus tá sí imithe go lár na páirce, rud a fhágann Niamh Duggan sa líne leathchúil mar go bhfuil Aoife Nic a' Bhaird bainte amach agus do nGaillimh tá Katie Carter tar éis an pháirc a fhágaint agus tá uimhir 18 Ciana Ní Churraoin ó Mhícheál Breathnach tagtha isteach ina háit sin agus seans gur deirfiúr í sin le ara tá a ainm dearúdta agam anois Sianna ab ea? Fintán, leithscéal Fintán. Tá cífimid pé scéal é conas mar a bheidh agus Sianna deirtear liom a tugtar uirthi. Tá sí sin istigh mar sin agus Niamh Cotter do Chorcaigh. Na foirne mar a bhí, cothrom ag tosach na himeartha, cothrom arís anois ag tosach an tarna leath, an ghaoth beagáinín beag níos laige ná mar a bhí b'fhéidir, rud a tharlaíonn go minic sa tráthnóna. Sin an t-athrú do Chorcaigh ach idir an dá linn tá siad ar an ionsaí anseo, isteach anseo go dtí Looney anois. Slí déanta aici agus sin ceann an-dheas isteach i dtreo na gcuaillí agus an chéad scór sa tarna leath do Chorcaigh ag Hannah Looney. An-tosach ansin ó Chorcaigh. I mean bhí scór de dhíth orthu ins an chéad cúpla nóiméad agus thug Looney dóibh é. Sin an chéad scór aici inniu ach an-scór faighte aici. Cic mhór groí amach go lár na páirce, buaite ag an nGaillimh. Gavin ansan, Siobhán Gavin á chur trasna na páirce agus seo chugainn anois Louise Ward agus an cóngar chun an chúil gafa aici sin laistigh den leathchúlaí láir, laistigh d'uimhir 5 chomh maith, stractha chun talún agus cic saor is dócha isteach a bheidh anseo. Díreach ar an líne is dócha. Feicimid ansin é. Ó, díreach, díreach taobh amuigh den, den áit an cic pionóis. Ach an-luas ansin ó Ward agus feicimid chomh dainséarach is, is atá sí nuair a bhíonn an seans aici rith. Olivia Divilly agus sin é an chéad scór ó chic saor ag an nGaillimh, is dóigh liom, an chuid eile acu ar fad ón imirt. Briste anuas i lár na páirce agus an Ghaillimh arís is túisce chun an bhriseadh ansan sciorradh na caide á bhuachtaint le tamall acu. Nicola Ward ag treabhadh léithe agus geall le bheith dodhéanta í seo a stopadh nuair a thosnaíonn sí ag rith go tapaidh. Deacair í a stopadh gan feall a dhéanamh uirthi. Seo chugainn Shauna Hynes. Beirt Chorcaíoch ansan a d'iarraidh. Í sin a chimeád ó dhoras ach isteach go dtí Nicola Ward, siar anso agus a leathchúpla á chur san thairis an dtrasnán, Louise lena dorn. An-chomhimirt idir an bheirt acu. Bhí fhios ag, bhí fhios ag Nicola nach raibh an seans aici an scór a thógáil. Chuir sí an liathróid tapaidh ar ais ag a leathchúpla Louise agus an scór tógtha aici. Mar sin, fé mar a tharla sa chéad leath, an Ghaillimh is fearr ag tosnú agus sin 3 chic amach as a chéile buaite acu. Droch-cheann aige Maeve O'Sullivan an tráth san agus obair mhaith ansan aige Michelle Joyce. Seo chugainn Reaney anois agus Aisling Kelleher á faire sin arís. Foighneach ach Emer Scally ag éirí in airde do Chorcaigh. Buaite má tá ag an uimhir 10 eile Divilly. Cothromaíocht den scoth ansan aici ach ar deireadh thiar nuair a bhí sí geall le bheith saor, b'fhéidir gur bhuail sí beagán tapaidh. Bhí an seans aici, b'fhéidir, duine éigin eile a chur isteach. Bhí Eimear díreach taobh istigh nó bhí Eimear eile taobh thiar di. Mar sin an Ghaillimh tar éis Seán Ó hEidhin, tá cluiche den scoth imeartha aici seo don nGaillimh, bean Bhaile an Mhuilinn, ach léite go maith ansan do Chorcaigh ag Niamh Duggan. Louise Ward a d'iarraidh í a stop. Trasna na páirce aici siúd. Imirt mhaith, Emer Scally anois ach an pas ó Hannah Looney beagáinín beag chun cinn uirthi agus tá an bhuntáiste a bhí ag an ngluaiseacht chun cinn laghdaithe ach Scally fós a d'iarraidh spás a chruthú agus pas cinniúnach a chur isteach ach gearrtha amach aige Orla Murphy ansan is dóigh liom i nGaillimh. Suas go dtí Louise Ward, Niamh Duggan. Ag tabhairt sonc sa drom di, Murphy arís ag tacú lena páirtí agus cailleadh í uilig géillte ag Corcaigh. Ceann san gearrtha amach ag Aoife Heffernan. Aisling Kelleher isteach anso agus preabann an ceann san do ucht Hannah Looney ach Hannah ag imirt go maith isteach go dtí Niamh Cotter anois. Agus bhfuil sé coimeádta istigh aici? Níl. An-iarracht déanta ag Cotter ansin an liathróid a choimeád isteach ach beagáinín rómhéid luas ar an ar an pas di. Sin an Ghaillimh ag teacht in athuair. Bearnaí anso i gcosaint Chorcaí, Reaney, 5 mhéadar is 40 ón gcúl. Niamh Duggan a d'iarraidh teacht suas léi ach ní dhéanfaidh sí an bheart. Reaney anois buailte isteach i dtreo an chúil aici ansan agus B'fhéidir an chéad cheann curtha fóraoil inniu aici agus dóigh liom gur sé cinn atá faighte aici. An-reathaí go deo í ach is dócha go raibh sí beagáinín tuirseach tar éis an méid sin rith a dhéanamh agus bhí Divilly taobh istigh di chun an pas a fháil ach leis na scóranna atá faighte aici ní chuirfeá an milleán uirthi. Dhá iarracht ar fóraoil anois ag an nGaillimh. Corcaigh gan aon bhaol orthu. Saoirse Moore, dhá chúl ach i ndáiríre ba cheart go mbeadh an tríú ceann aici. Mairéad Corkery agus tá ceathrar laistigh ag feitheamh ach Corkery agus arís an-chosaint go deo ag Megan Glynn. Agus deis ag an nGaillimh, seo chugainn Louise Ward anois, captaen na foirne, isteach anseo go dtí Siobhán Gavin. Ag teacht trasna na páirce, Nicola Ward ag teacht, Scally á leanúint siar. Gluaiseacht an-dheas chun cinn i gcónaí seachas cliathánach ag an nGaillimh. Divilly anois. Ceathrar Corcaíoch ann ar a haghaidh amach. Siar go dtí Joyce. An t-ionadaí anseo blocáilte go diail ar fad ag Aisling Kelleher ansan Sianna Ní Churraoin agus gan aon stop fén spéir. Ach tá anois mar go bhfuil ionadaí ag teacht chun páirce do Chorcaigh agus Éirne Ní Dheasúnaigh ó Bhaile an Easpaig a bhí gortaithe. N'fheadar bhfuil sí seo 100% fuinte ach tá Mairéad Corkery ag fágáil na páirce agus, bhuel, tá a cion féin déanta ar son na cúise aici. Ach imreoir an-mhaith is ea an bhean seo má tá sí 100% is más féidir léi í féin a chur in iúl. Tá jab maith déanta ag Corkery go dtí seo. Is dócha go mbeidh díomá uirthi go bhfuil gur baineadh í den pháirc. Bhuel, Bríd Corkery ansan sa tslua ag faire. Bíonn an driofúr óg go maith ach tá sí tugtha traochta déarfainn ag an bpointe seo. 3, 7, sin 16 phointe, 1, 14, sin 17 cinn de phointí. Agus an í seo Ward atá gortaithe anso, Louise Ward an captaen. Thug sí an pas isteach agus is dócha gur stop duine éigin an rith a bhí á dhéanamh aici. Chuir siad lámh amach uirthi. Craobh seo buaite, Craobh na Mionúr, cheithre n-uaire ag an nGaillimh, 2002, 2005, 2010 agus anuraidh gan dabht thóg sé athimirt i gcoinne Bhleá Cliath an bheart a dhéanamh. In airde ansan le Corcaigh agus ceann maith buaite ansan acu. Isteach go dtí Evie Casey. Tá bean chun cinn uirthi agus b'fhéidir go raibh sé ceart an pas a thabhairt ach Casey anois tá an pas tugtha aici agus seo seans do Chorcaigh. Tá Moore ag feitheamh le pas laistigh ach Erin Ní Dheasúnaigh leis an gciotóig agus pointe deas ansan ag bean Bhaile an Easpaig. Yeah, an-phointe scóráilte aici ansin díreach tar éis teacht ar an bpáirc agus beidh sí sásta go leor leis sin. Fuair sí an pas tapaidh isteach agus díreach thar an trasnán. In airde leo, buaite go maith ansan do Chorcaigh ag Emer Meaney ó Mhainistir na Móna isteach go dtí Cotter agus arís tá roghanna anso aici, seans ar scór agus tá san curtha an-ard ach tá sé ar dheis agus ar fóraoil cé go bhfuil Saoirse Moore féin cinnte gur san idir na cuaillí. Mí-ádh uirthi ansin ach rinne an leathchúlaí láir Meaney go maith an cic amach sin a bhuachaint agus an liathróid a thabhairt di. Sea, tá an dá fhoireann ag déanamh go maith ar chic amach na foirne eile agus an ceann san gafa ag Éanna Ní Dheasúnaigh. Sin 3 8 le 1 14, ciceanna saora géillte, féach ar sin, 23 cinn géillte ag an nGaillimh. Ach níor éirigh le Corcaigh an earraíocht mar ba cheart b'fhéidir a bhaint as san. Ceann san buailte trasna na páirce, Karen Dowd i rás ansan thall don nGaillimh. Tacaíocht ó Shiobhán Gavin aici. Isteach i lár slí anso. Buailte chun cinn aige Megan Heneghan. Ag drom aige bean Chorcaí leis an bpeil sin agus Aoibhinn Joyce. Anois féach ar Hynes arís agus tá slí isteach chun an chúil anso aici. Gafa trí bheirt acu ach blocáilte ar fheabhas ar fad ansan aige Marie Ambrose. Á, sár-imirt ag an lánchúlaí. Sheas sí an fhód ansin, an-bhlocáil go deo agus féach anois í ag rith amach leis an liathróid. An-obair déanta aici sa chosaint. Bhuel, botún aige Niamh Carthaigh, cheap sí siúd gur do dhuine eile ab ea an pas sin ach di siúd ab ea é. Agus an Ghaillimh anois ar an ionsaí, isteach anso go dtí Nicola Ward. Ag iarraidh teacht ar an fheasóig, isteach níos sia arís go dtí Divilly agus seans eile aici sin ach tá sé séidte ar chlé agus ar fóraoil aici. Feicimid anseo, seo an blocáil a fuair Ambrose níos luaithe, an-bhlocáil go deo. Níor stop sí ansin, phioc sí amach é agus lean sí uirthi. An-chosaint ansin. Beirt ó Chorcaigh, Gaillimheach amháin. Tá an tarna Gaillimheach anois ann má tá Shauna Hynes agus an ceann san buaite aici. Tá an slua anseo ag éirí an-chorraithe thíos fúinn agus thuigfeá dhóibh mar go bhfuil sé seo anois in ard a dhéine mar chomhrac. An teannas le brath ins an staid anois tá gach éinne corraithe. Cluiche Ceannais na hÉireann, creach mhór anseo agus seo chugainn Nicola Ward arís. Cosán díreach isteach i dtreo an chúil. Anois seo chugainn Divilly, seans eile fós agus an babhta seo sásta le pointe. Arís an pas tapaidh isteach chuici agus rinne O'Sullivan go maith ag teacht amach chuici agus Roghnaigh sí an rogha níos simplí leis an pas láimhe thar an trasnán. Agus an rogha ceart is dócha sa chás san. An rogha ceart. Tar éis, tar éis an ceann eile a chur ar fóraoil, sin an rogha ceart, yeah. Bhuel, pé rud atá ar na ciceanna amach, tá gach ceann á ghéilleadh ag an bhfoireann agus féach arís, Nicola Ward, tá siad beagán mall ag teacht ina treo, anois tá an pas cinniúnach tugtha aici, seo seans ar chúl, curtha an líon ansan aige Siana Ní Churraoin, ach is í Ward a chruthaigh. Arís, bíonn sí ag cruthú na fadhbanna sin, an lár ar fad ag rith díreach síos tríd an lár. Agus mheall sí gach éinne chuici, thug sí an pas tapaidh agus an-chríoch go deo ag an ionadaí ansin. Feicimid anseo, ní féidir le aon duine í a stopadh, pas tapaidh agus críoch thuas, ní raibh O'Sullivan in ann aon rud a dhéanamh faoi. Emer Scally do Chorcaigh anois, Shauna Hynes. Curtha di aige Scally ach tá Hynes ag teacht go láidir. Tacaíocht chomh maith ó Orla Murphy, trasna go dtí Casey. Bhfuil freagra anseo láithreach aige Corcaigh. Saoirse Moore ag feitheamh le pas agus b'fhéidir greim ar láimh dheis Casey díreach agus í ar tí an pas a thabhairt agus an chalaois géillte. Arís an chalaois ansin ó chúlaithe Gaillimh. Caithfidh siad a bheith cúramach. Ach is dócha, chonaiceamar stat níos túisce ansan go raibh 23 de chiceanna saora géillte acu, cuid mhaith acu b'fhéidir amach fén bpáirc nó in áiteanna ná fuil aon dainséar ag baint leo. Sí seo Emer Scally anois agus níl sí 100% ar fónamh. Beidh Corcaigh ag súil go mbeidh sí ceart go leor agus go mbeidh sí in ann leanúint ar aghaidh agus tosnú leis an cic saor seo a chur thar an trasnán b'fhéidir. Sea, 1-4 is dóigh liom fuair sí sa chéad leath. Sin é bainisteoir na Gaillimhe ansan, Daniel Moynihan. Leo is dóigh liom le 3 bliana, b'fhéidir nach raibh sé ina bhainisteoir le 3 bliana ach tá aithne mhaith aige ar na cailíní seo agus tuigeann sé go maith. Bhíos ag ceapadh go mb'fhéidir tar éis dóibh dhá chraobh uile-Éireann a bhuachtaint agus iad an-óg, go mb'fhéidir ná beadh an cíocras céanna iontu ach bhí dul amú orm. Tá. Tá, cinnte. Feictear é ó uimhir 1 go dtí uimhir 30 ar an bpainéal. Gach éinne ag cur tréan-iarracht isteach agus tá an obair déanta acu go dtí seo. Níl sé in ann do Robbie Smyth ar deireadh thiar an lámh in uachtar a dh'fháilt ar na Gaillimhigh. Emer Scally ar aghaidh an chúil amach. Seo ceann tábhachtach agus tá cuma an-mhaith ar fad ar an gceann san. Ana-chic agus é sin fé bhrú. Yeah, beidh Corcaigh sásta leis an gceann sin. And tá sí an-tábhachtach dóibh, is imreoir lárnach í agus faigheann sí an chuid is mó de na scóranna. An-scór ansin ón cic saor. 3-9 sin 18 bpointe, 2-15 sin pointe is 20. Cúl glan ag scarúint na bhfoirne. An Ghaillimh ag teacht an athuair. Megan Heenan siar go dtí Shauna Hynes. Duine de Chorcaigh curtha dhi aici agus tá fuinneamh iontach ag an Hynes seo. Bhfuil sé coimeádta rófhada ansan aici? Bhuel, cad déarfá leis sin, Sorcha? Is dócha gur choimeád sí é beagáinín rófhada ach bhí duine éigin ag streachailt aisti freisin. So deacair. Feicfimid anseo í. Ceithre céimeanna ansin. Is dócha go ndearna sí iarracht an pas láimhe a chur isteach. Mí-ádh is dócha freisin ar Kelleher ansin. Rinne sí an job a chosaint ach. Anois í Olivia Divilly a thógfaidh an ceann seo anois. Ceann mór groí ana-phointe ar fad is ea é sin agus gach aon deis scórála tábhachtach anois as seo go deireadh. Tá cinnte agus díreach tar éis Corcaigh dul agus an ceann sin a scóráil, fuair Gaillimh ar ais iad. Féach air sin, pasanna láimhe, 78 le 61. Siar anso go dtí Reaney arís. Spás déanta aici sin di féinig, cloiseann sibh an liú ón slua ach tá an liathróid imithe trasna an chúil ansan agus ar chlé agus ar fóraoil. Mar sin, ceithre cinn ar fóraoil ag an nGaillimh, cúig cinn ar fóraoil ag Corcaigh agus féach an méid scóranna atá ag an nGaillimh go háirithe, 2, 16, sin 18 scór agus 2, 14 tagaithe ón imirt. Seo chugainn Cotter anois. Buailte isteach ansan aici ach arís, bhuel, tá an t-ádh le Saoirse Moore é sin a dh'fháilt. Cheapas go ngearrfadh Orla Murphy an ceann san amach. Tá Cotter ag leanúint léi sa ghluaiseacht i gcónaí. Tá bean trasna an chúil agus arís b'fhéidir greim, rud atá á dhéanamh go rialta, tá greim á bhreith ar an láimh pasála ages na cosantóirí agus sin cic saor isteach. Is dócha go bhfuair sí an scór uaithi ar aon nós ach feicfimid anseo. Tagann an Megan Glynn trasna, cuireann sí greim ar an lámh. ag iarraidh an liathróid a fháil ach cic saor ceart is ea é. Uimhir 18 istigh do Chorcaigh, Libby Coppinger agus Julie Dennehy tar éis an pháirc a fhágaint. An Ghaillimh chomh maith a d'iarraidh ionadaí a thabhairt chun páirce ach níor éirigh leo Ellie Glynn a thabhairt isteach, caithfidh sí sin feitheamh. Idir an dá linn, Scally anois le cic tábhachtach eile do Chorcaigh. Bean atá ag freastal ar scoil i gColáiste Choilm i mBaile an Chollaigh. An scór, an, gach scór tábhachtach do Chorcaigh faoin am seo, níl mórán now fágtha ins an chluiche dóibh. Táimid leath bealaigh tríd an tarna leath seo. Orla Murphy ag fágaint na páirce. Anois an Ghaillimh i lár na páirce, Siobhán Gavin, an-mhaith sa tarna leath Gavin. Anois Ambrose anseo fén bpeil, déanta go maith arís ag an lánchúlaí. Cabhair ag teastáil ach tá Melissa Duggan ann agus Duggan ag teacht amach go hiontach ar fad ansan. I lár na páirce díreach. Corcaigh ar an ionsaí. Isteach anseo, faighte ansan istigh aige Scally. Arís calaois déanta lasmuigh den líne 45 mhéadar. 3 phointe de bhearna ann. Isteach anseo go dtí Hannah Looney. D'iarraidh cúl a oibriú ach beidh sí sásta le pointe agus é faighte ag Looney ansan. Ní raibh mórán spáis aici ar deireadh thiar ach dhein sí an bheart. Bhí beirt ón nGaillimh díreach léi ach d'éirigh go maith léi an cic a chur isteach agus an scór a fháil. Bhí a lán brú uirthi agus scór iontach ansin do Chorcaigh. 3-11 sin 20 pointe, 2-16 2 cheann is 20. Éanna Ní Dheasúnaigh ag comhrac do Chorcaigh ach ag comhrac don nGaillimh ansan agus ag déanamh go maith. Bhí bean an chúinne Michelle Gavin, nó Michelle Joyce ba chóir dhom a rá, ach tá an imirt chomh cruaidh ach seo chugainn Divinity agus spás aici. Niamh Duggan curtha dhe aici, Aoife Heffernan ag teacht trasna do Chorcaigh a d'iarraidh í a choimeád ó dhoras. Triúr acu ann anois. D'eitlíodh chomh tapaidh go raibh sí gafa isteach thar na dtosaithe eile agus gan faic aici as san. Niamh Cotter. Gá le tacaíocht aici. Níorbh é an pas ab fhearr atá aige di ach Kelleher ag déanamh an ghnó ansan agus tá deis anseo arís anois aige Corcaigh, Evie Casey ag imeacht léi isteach, fíorsceoch isteach anseo go dtí Scally anois agus tá ábhar spáis aici ach Hynes arís ag fanacht léi, tá Scally gafa laistigh, ag faire ar chúl ach Shauna Hynes arís. Cosaint iontach aige Hynes agus an léigear ardaithe. Cosaint iontach ar fad ansin ó Hynes agus arís Gaillimh cé mhéad daoine a bhí siar ansin chun na blocanna a dhéanamh agus Hynes a fuair an lámh air ar deireadh. Siana Ní Churraoin, pas deas láimhe aici siúd chun Reaney a shaoradh anseo. Emer Meaney ag teacht trasna do Chorcaigh. Siar anseo, Siana Ní Churraoin babhta amháin eile trasna an chúil agus b'fhéidir, b'fhéidir go mbeidís ag cáiseamh na ndeiseanna san níos déanaí sa tráthnóna. Yeah, tá, tá cúpla cinn now curtha faraor, 5 cinn ag Gaillimh agus ag Corcaigh ach formhór na cinn sin ag Gaillimh ins an dara leath seo. Anois tógtha tapaidh aige Corcaigh ansan aige Libby Coppinger, faighte anois anseo i lár slí ag Aoife Heffernan ag imeacht léithe. An chéad duine curtha dhi aici ach tá sí stoptha ag 5 mhéadar is 40 ón gcúl. An-chuid spáis anseo, tá Libby laistigh, seo chugainn Coppinger, bean Bheanntraí, bhfuil seans aici? Blocáilte arís ansan aiges na cosantóirí, an babhta seo Karen Dowd. An-chosaint anseo ó Ghaillimh arís, bhí an seans aici ach bhí triúr acu siar ann agus Dowd agus Hynes arís ag titim chun talaimh ansin mar An-obair déanta acu agus is dócha go bhfuil siad traochta. 2 phointe de bhearna ann. Cuimhnigh, mar a dúramar cheana, sa dá chluiche ceannais fé 14 agus fé 16, pointe amháin a scar iad an dá lá san agus an chuma air seo go mbeidh sé gach pioc chomh teann leis na cluichí sin ach tá cic chúig mhéadar is 40 anseo aige Corcaigh. Ach tá an chosaint ag an nGaillimh ar fheabhas ar fad. Shauna Hynes arís ag teacht isteach ansan le lapa cinniúnach. Iontach ar fad, lámh isteach agus bíonn an chiall aici seasamh suas arís sula gcuireann sí lámh eile ar an liathróid. Tá an-obair déanta aici agus bhí an-jab le déanamh aici ar Emer Scally. Is imreoir den scoth iad Scally agus tá sí ag déanamh go maith go dtí seo. Bhuel, tacaitheoirí ón dá thaobh a d'iarraidh na himreoirí a ghríosadh. Tá siad ag bearradh na n-iongainní go maith ansan istigh a déarfainn fén dtráth so mar gur deacair léamh ar seo. Cá bhfios ná go gcríochnódh sé cothrom. Deacair ar an mbainisteoir chomh maith féachaint. Scally anois. Buailte isteach i dtreo an chúil agus pasálta go deimhin féin agus faighte istigh anso ag Looney agus an trasnán buailte aige Hannah Looney. Saoirse mór anois do Chorcaigh. Níl an seans imithe go fóill. Na Gaillimhigh ar a míle dícheall a d'iarraidh é seo a chosaint. Scally ag feitheamh, seo seans anois ar éigean chúil ach tá sé ar chlé agus ar fóraoil. Tá sí daonna. Arís an chosaint ó Ghaillimh ansin ach an-iarracht ag Looney. Bhuail sí an trasnán agus an mí-ádh uirthi, bhí an-seans aici an cúl sin a fháil. Bhuel, tá formhór na n-imreoirí bailithe timpeall a chéile i lár na páirce anois, an pheil ag tuirlingt eatarthu istigh agus is í Aoibhinn Joyce ón áirce a gheibheann é don nGaillimh. Niamh Duggan ar a míle dícheall d'iarraidh teacht taobh an chúil di agus bheir sí greim ar gheansaí ansan uirthi agus tá cic saor isteach ag an nGaillimh. Tugann sé seo seans do Ghaillimh gach rud a shocrú síos mar tá cúpla ceann as a chéile curtha ar fóraoil acu agus seans anseo ag Divilly. Ach an-iarracht á dhéanamh ag Duggan le teacht siar agus mí-ádh uirthi. Tá Ciara Burke ag teacht isteach don nGaillimh agus Siobhán Gavin a bheidh ag fágaint na páirce. Beirt ón gcumann chéanna, Baile Chláir. Ach Olivia Divilly leis an gceann seo anois agus tá san curtha thairis an dtrasnán go snasta aici. An-scór ansin. Socróidh sé sin Gaillimh síos anois. Bhuel, níor mhaith liom bheith i do bhróga Sorcha ag iarraidh laoch na himeartha a bhaint as an méid seo, ach seo duine a bheidh san iomaíocht go láidir, Nicola Ward, ag gabháil chun cinn ach bhfuil sé caillte aici? Níl. Bhuel, déarfá go mb'fhéidir go gcaithfí an ceann san in airde a bhí iomlán an chirt ag an gCorcaíoch tabhairt fén liathróid sin mar go raibh an liathróid imithe ó Ward. Yeah, bhí, bhí an seans ag an beirt acu é a fháil, is dócha gur liathróid suas san aer a bheadh tuillte aici ansin. Agus tá Divilly tar éis pointe eile a dh'fháilt ansan don nGaillimh agus b'fhéidir go mbeadh san cinniúnach. An-obair arís ansin ó Ward ag tiomáint chun tosaigh agus an chríoch arís ó Divilly. Mar sin, cheithre phointe de bhearna anois ann, 9 neomat le dul agus an Ghaillimh ag teacht go láidir. Megan Heneghan agus an ceann seo a bhfuil, bhuel, ceann eile ag dul isteach arís. N'fheadar an raibh an dhá lámh ar an liathróid aici sula tháinig an Corcaíoch isteach, ní dóigh liom féin é. Olivia Divilly tar éis déanamh ar fheabhas ar fad sa tarna leath. Tá 5 cinn de phointí faighte aici sa tarna leath seo agus sin ceann an-dhainséarach ag tuirlingt istigh Maeve O'Sullivan! An t-ádh léithe anois an féidir léithe Heffernan a dh'aimsiú, an méid sin déanta. Cheithre phointe de bhearna ann má tá na maths i gceart agam. N'fheadar an ndéanfaidh Corcaigh le pointí é. Bhfuil aon chúl eile fágtha iontu sa tarna leath seo? Níl acu ach 5 phointe sa tarna leath. Ceann acu faighte ag Éirne Ní Dheasúnaigh anseo. Ach féach ar Megan Glynn ag cur stop le theacht trasna go dtí Heffernan. Anois tá Saoirse Moore laistigh, an cúlaí díreach ag fanacht le Moore. Faighte anois ag Moore ach drochphas agus Nicola Ward ansan thiar. Botún ages na cúlaithe buaite ag Evie Casey do Chorcaigh. Isteach anso go dtí Moore. Bhí sé ceart aici an tríú cúl a bheith aimsithe níos túisce aici agus arís níor thug sí, níor chas sí cliathánach leis an gcúl in aon chor agus beidh díomá uirthi leis sin. Ba is dócha go raibh beagáinín níos mó am aici ná mar a shíl sí agus droch-cheann ansin ar fóraoil. Bheifeá ag súil le níos mó uaithi. Cic amach tógtha. Buaite ag an nGaillimh a bhfuil. Tá ag Aoibhinn Joyce. Louise Ward ansan mar rogha aici má bhíonn sí ag teastáil. Arís Shauna Hynes ag treabhadh chun cinn. An-chompordach i seilbh na peile. Anso suas. Seo deis ag an nGaillimh anois agus scór an-bhreá ar fad tógtha ag Ciara Burke. Agus a bhfuil rás Chorcaí rite. Tá 7 nóiméad fós fágtha acu, b'fhéidir dá ngeobhadh siad cúl tapaidh, ach an-obair arís ó Shauna Hynes ag tiomáint ó na cúlaithe ar aghaidh agus pas simplí isteach ansin. Tá na Corcaígh an-thraochta ag an bpointe seo agus Nicola Ward arís ag éileamh cosaint arís orthu. Siar go dtí Divilly Burke a fuair an pointe deireanach. Seans eile anseo aici ach níl sí chomh cruinn an babhta seo. Ach tá géarghá aige Corcaigh le duine éigin i lár na páirce a bhuafaidh an liathróid dóibh. Tá, tá na ciceanna amach anseo don dá fhoireann deacair buachaint orthu. Bí ag smaoineamh ar laoch na himeartha ansan, Sorcha, beidh mé chugat nuair a bheidh deis againn. Hannah Looney do Chorcaigh idir an dá linn, sall go dtí Evie Casey. Laistigh di siúd tá Hannah Looney ach tá sí gafa an cliathán síos le Kelleher. Déanta go maith aici siúd agus arís an Ghaillimh ag géilleadh ciceanna saora chun moill a chur ar an ionsaí agus gafa go deas ansan ag Emily Gavin, an lánchúlaí. Bhfuil sé sin imithe in éiric orthu? Buaite aige Corcaigh. Anois seo é an seans. Tá Looney traochta má tá agus tá an imirt stoptha ag an moltóir mar go bhfuil Megan Heneghan gortaithe ansan agus tugann sé seans duit roinnt de na daoine atá tar éis dul i bhfeidhm ort a ainmniú. I mean cluiche den scoth, d'fhéadfá b'fhéidir 30 imreoir a ainmniú ach i dtaobh na Gaillimhe. Bhí Nicola Ward go hiontach, Olivia Divilly freisin, Emma Reaney iontach ar fad agus le Corcaigh tá Scally tar éis go leor scóranna a fháil, fuair Saoirse Moore 2 chúl agus bhí Meaney go maith ag cosaint freisin. Déan do mhachnamh. Ach tá an seans a bhí aige Corcaigh ansan leáite orthu agus Saoirse Moore a bhí ana-thraochta ar fad. Tá sí sin tar éis an pháirc a dh'fhágaint. Shauna Cronin ón nGort Álainn nó ó Bhaile na mBocht más fearr leat é sin i gCorcaigh ansan tagtha isteach acu ach ní dhéanfaidh siad an gnó le pointí anois. Tá siad 5 cinn chun deiridh. Agus tá siad ag iarraidh cúl a dh'oibriú anso dá réir. Siar dtí Scally. Trasna an chúil anso. Ábhar spáis anso ceart go leor aige Aoife Heffernan. Isteach fan na talún chomh fada le Melissa Tuggle gafa isteach agus ana-shábháil ar fad aige Saoirse Burke ansan. An-sábháil go deo aici ansin. Tá cic 45 tuillte ag Corcaigh anois ach rinne sí an-jab. N'fheadar cén fáth go raibh Melissa Duggan thuas ansin ag an deireadh ach rinne sí go maith dul isteach ar Shauna Hynes. Ní hé an chéad uair i measc na dtosaithe aici inniu é. An dá uimhir 2, tá siad tar éis a bheith suas síos fén bpáirc. an lá go léir agus, bhuel, Louise Ward ansan aréir cruinn díreach trasna ar Emer Scally agus an chic saor tugtha isteach ag an moltóir. Bhí sí idir í agus an pheil, ní dóigh liom, n'fheadar ar thuig sí céard a bhí ar siúl aici, bhí sí ag faire reathaí a bhí taobh amuigh d'Emer Scally ach b'fhéidir go dtabharfadh Scally fé scór anso. Agus ansan laistigh den gcuaille agus é laghdaithe go cheithre phointe aici. Níl mórán idir na foirne. Tá an cic amach seo cinniúnach anois. Caithfidh Corcaigh an ceann seo a bhuachaint. Seo chugainn an chic amach tógtha, buaite aige Louise Ward. Ag imeacht léithe. Karen Dowd. Thar n-ais go dtí Ward, ana-ruathar ar fad agus tá bean ar thaobh na láimhe deise, seo chugainn an seans agus é curtha ón líon ansan go hálainn ar fad aige Sian Ní Churraoin, an tarna cúl aici sin agus sin é an bheart déanta ag an nGaillimh. Yeah, an-deacair aon rud Corcaigh teacht ar ais leis an gceann seo ach arís an cúl ó Sian, I mean rinne sí an-jab ó tháinig sí chun páirce, 2 chúl faighte aici. Bhuel, 3, 19 le 3, 12 anois, sin bearna maith mór ach Louise Ward an ruathar agus d'fhan sí go dtí'n soicind ceart, mheall sí na cosantóirí agus i ndáiríre ní raibh sé ródheacair in aon chor ar Sian é sin a chur ón líon cé go raibh uirthi é a choimeád deas íseal. Agus an chuma ar an scéal go mbeidh an Ghaillimh in uachtar arís agus go mbuafaidh siad ar Chorcaigh den dtríú huair i gcluiche ceannais. Agus más iad seo an ghlúin óg atá ag teacht aníos don nGaillimh, beidh foireann mhaith acu seo fé cheann bliana nó dhó, sna sinsir. Yeah, go díreach. I mean, tá go leor imreoirí ar an pháirc sin do Ghaillimh a bheadh in ann bheith mar laoch na himeartha. I mean, ní, is, is taispeántas foirne é seachas aon duine amháin, so is, is comhartha maith é don todhchaí na Gaillimhe. Seo chugainn Emer Scally anois, caithfidh sí dul timpeall ar Shauna Hynes. Tá san déanta aige Scally, tá cúl ag teacht anso do Chorcaigh. Ana-chúl go deo ach níl ach 3 nóiméad go leith le dul ach laghdaíonn sé go cheithre phointe. Arís siar go dtí cheithre phointe, an-chluiche againn go deo. Cad é mar chríoch anseo ag Scally. Ní raibh seans dá laghad ag Burke istigh ansin sa chúl. Ó bhí seans aige na Corcaígh é sin a ghabháil ach gafa 3 lá Aoife Heffernan agus mar bharr gach donas Nicola Ward anois isteach go dtí Divilly. Tá Joyce ag feitheamh ansan le theacht, níl cúl de dhíth. Arís Divilly dul díreach isteach i dtreo na gcosantóirí Ciara Burke agus cúpla pointe ana-thábhachtach faighte aige Ciara ó an bheirt ionadaí, Burke agus Ní Churraoin. Is difríocht mhór é sin ó bhinse Chorcaí. Tháinig 2 chúl is 2 phointe ó bhinse Gaillimh go dtí seo. Melissa Duggan. Siar anso go dtí Niamh Cotter. Ach ceann leachta aici sin agus tá cíocras na Gaillimhe agus Chorcaí, chaithfeá a rá, le moladh go hard na spéire anso. An Ghaillimh ag teacht agus ag críochnú ana-láidir ar fad. Divilly anois. 5 mhéadar is 40 ón gcúl, faire an clog. Beagán le cois an dá neomat agus Divilly arís ag teacht isteach ansan. Pas tugtha Ciara Burke siar go dtí Ciana agus á, déanta go hálainn ar fad ansan na hionadaithe ag sní go deas lena chéile agus cuachta go hálainn lena deasóig. An comhimirt ansin arís ó foireann na Gaillimhe. Tugann siad na pasanna simplí dá chéile agus bíonn siad i gcónaí ann. Ní fhágtar aon duine leo féin. 3-21, scór mór groí i gcluiche peile, sin 30 pointe. Corcaigh anois agus cheithre phointe is fiche acu. Seo chugainn Scally, tá dhá chúl den scoth faighte aici ach Shauna Hynes a d'iarraidh fanacht idir í agus an cúl. Scally ag lorg tacaíochta laistigh, b'fhéidir go ndéanfadh sí féin an bheart. Isteach anois go dtí Looney. Ach tá go leor ann anois chun a chinntiú ná géillfidh siad cúl ach go háirithe agus Evie Casey leis an iarracht ar deireadh thiar. Agus an bainisteoir thíos fúinn Daniel Moynihan ag bualadh bos ag moladh a chosantóirí. Tá an-jab déanta ag cosantóirí na Gaillimhe go dtí seo agus arís coimeádann siad amach iad go dtí deireadh na cluiche. Neomat le dul go ceann scríbe. Ceann des na cluichí is fearr feiscithe le fada an lá i bPeil na mBan againn. Aisling Kelleher, Corcaigh fós gan iad sásta géilleadh. Go leor coiscéimeanna ag Aisling, tá pointe maith faighte aici ach cúpla cúl atá ag teastáil go dóite. N'fheadar, ní dóigh liom anois go bhfuil go leor ama acu. Ní dóigh liom go bhfuil 40 soicind le dul agus tá an briseadh croí i ndán babhta amháin eile do Chorcaigh anseo is dóigh liom. Ceann san imithe amach thairis an dtaobhlíne anseo. Corcaigh arís a d'iarraidh é seo a bhrostú ach tiocfaidh an clog ina gcoinne anseo trasna go dtí Niamh Duggan ach na Gaillimhigh ag cur stop láithreach léi ansan. Seo chugainn Scally anois agus sonc sa drom faighte ansan. Agus tá an bonnán buailte anso ar Pháirc Bhreandáin Naofa i mBiorra agus is iad an Ghaillimh ansan na curaithe, laoch na himeartha, cé atá roghnaithe go tapa agat Sorcha? Nicola Ward le Gaillimh a bhí sí iontach ar fad don chluiche ar fad. Fuair sí 2 phointe ar an lá agus cosaint den scoth aici freisin. Sárthaispeántas ag an dá fhoireann ach an Ghaillimh sa tarna leath bhíodar dochloíte ar fad. Sin é an bainisteoir Daniel Moynihan, n'fheadar an gcreideann sé a fheabhas agus a imríodar ó cheann ceann na himeartha ansan ach is iad curaidh mionúir na hÉireann, an Ghaillimh, an scór deireanach 3-21 agus an 4-13 aige Corcaigh. Tógfaimid briseadh tapaidh ach fanaigí linn don mbriseadh ina dhiaidh san. Two, one, two, three. chéad chluiche anseo inniu i mBabhta 2 de na babhtaí cáilithe. Ciarraí fríd go dtí na babhtaí ceathrú ceannais na hÉireann. 1, 20 is 2, Dún na nGall 2, 14 tar éis am breise ar ndóigh. Agus cad faoin chluiche a bhí tar éis againn ansin? Cluiche ceannais mionúir na hÉireann, Gaillimh mar bhuaiteoirí arís, 3 cúl agus 21 cúilín, Corcaigh 4 cúl agus 13 phointe. Is í ar ndóigh Nicola Ward, laoch na himeartha. Nicola, many congratulations. I know you're overjoyed with winning your second All-Ireland title. Can you explain to us what it means to have won another title here today? Oh, it means so much. Like every day you go out, like just like oh, it's just unbelievable to get to be even in an All Ireland final, like once a year, never mind twice. But it's just super. The girls have been played their hearts out today, and to credit goes to them as well. They've been just brilliant all year. It was a phenomenal game for us to watch right from the very beginning. I mean, as you've known from under 16, there's been very, very little between these two sides, and it was so difficult. I suppose the goal maybe that Olivia got going into half time brought Galway back into the game because they were 4 points down at that stage. Yeah, that goal definitely brought us back in. Like if we leaked another goal at the back, like you could have said we were dead and gone, but we showed heart and we came back up fighting. And fair play to Olivia getting that goal. Like it really brought us back into the game going in half time. Like we had so much more to give in the second half, and we knew it. And we just came back fighting out in the second half, and it's brilliant. What was the message at half time? To drive on because we knew we could take them if we drove at them. Like Cork are a serious outfit, like brilliant up front, like Emer Scally, brilliant, but I think credit goes to our girls today. We showed heart out there. And I know in the second half you'll be the first to say that it's a team sport. I mean, the girls that came in on the bench, the likes of Sienna Ní Curran, I'm trying to think the other girl, yeah, Kira Burke as well. They made a huge difference. Sienna getting the two goals that I suppose was the difference in the end. Definitely, our managers always say if you're going to come on up off the bench, you have to make a difference. For example, last year, the same again, a girl that never kicked a ball for us all year, Leanne Welsh, came in and in the last 2 minutes injury time got a goal and we won the match. So the subs are like it's a panel effort, just super. Well, you had a super game today, a super panel day. Comhghairdeas leat. Tusa laoch na himeartha, Marie Hickey, Uachtarán Tofa Cumann Peile Gael na mBan anseo chun an gradam a bhronnadh ort. Enjoy the celebrations. Sárchluiche ar fad aici siúd, níl aon amhras ó thaobh san Nicola Ward agus bhí Louise an leathchúpla leis éifeachtach go maith ar an ndaichead slat ach thar aon rud eile cluiche den gcéad scoth. Ach is iad an Ghaillimh a chríochnaigh agus bhí beagán le spáráil inniu acu mar bun agus laethanta eile. Seo chugainn Pat Coyle an tUachtarán. Goes to show what's good about ladies football, and I'd like to compliment both teams, the players themselves, their team mentors, their county boards, parents and supporters for a wonderful game of football. Cork girls have been disappointed, but you certainly have contributed hugely to such a great game. Well done to both, and congratulations to the Galway girls. Never gave up, kept going. Game that was the balance right up to the very end. Well done to you, and thanks a million for the wonderful enjoyment that you've given us, not just in today's games, but indeed throughout the whole year. I'd like to thank the referee and the match officials, the Birr Club here for the wonderful facilities and for facilitating us, to our own management and fixtures committee and everybody involved and all the volunteers working for our association. Well done to everybody concerned. And I'd now like to present the cup to the Galway captain, Louise Ward. Tá an-áthas orm an corn seo a ghlacadh ar son fhoireann na Gaillimhe! I suppose firstly I have to start off with our management, Dan, Nick, Katie, Paul and Katrina. Your commitment all year to us has been second to none and thanks very much for everything on behalf of myself and the girls. We appreciate it so much, so thank you. I'd like to thank the referee, the officials, linesmen, umpires and Birr for the use of their pitch and facilities here today. They've been in top condition for us, so thanks very much. I have to thank all of our supporters here today, especially our parents who've been bringing us to training day in, day out, every day of the week. And each and every one of us appreciate it so much. And thanks for giving us the boots when we were about five-year-old and giving us the opportunity to be here today. Um, I'd like to thank our sponsor, Pat Dean from EMP, for all he's given us all year, and also the county board for all of their help throughout the year.